ovotera amene tikufuna komanso tipemphe anthu onse amene sanabwere kuzavota kuti atuluke nyumba mwawo abwere azavote tisankhe mtsogoleri wa dziko lino phungu komanso makhansala kuti atithandize kuti dziko lathu likwere. Ena mkupangaso bokoso. Ndiye tikugamba kuti tikachoka pa inki. Ndiye tipita pamene pakaliki amene atipase cha president pali ma president 17 insangapo sicha chilendo. Chimene mukutiso isi cha chilendo. Ma president alipo 17 musangapo president amene ino wakuntima kwanu. Ndiyeno mutenga chipepalacho ndiye mukaipita pa boksi ilonga ngati ilo noka kumeneko kuli cholembera kumenekonso kuli inki amene tibazwa kuchonga tichonga. Yamba dzina lanu? Nemedi. Chiyembekezo chanu nchotani mtsiku la lero? Chiyembekezo changa tione kuti Mulungu wandizusa pakufikisana bana patsiku la lero. Chisangalalo chanu ndichotani? Chisangalalo changa chapang'ono mmene mundionera. Makamaka kunkhani ya mavoti mtsiku la lero. Mavoti ndikuona kuti yaenda bwino. Zikoma. Tithokoze Mulungu. Zikoma. Ine ndine Yuda Flakson Chidzuma amene ndili senior chief Chidzuma. Ife mafumu ndife ofuna kwambiri kuti tilimbikitse anthu athu kuti tsiku la lero anthu atuluke abwere ajasankhe mtsogoleri amene wakumufuna president, MP, kansala. Ndipo chisankho chimachitika pakatha zaka 5. Ndiye moyo umenewo ukangophonya pano ndiye kuti ukaopezenso pakukha patha zaka 5. Ndikufunikira kuti Amalawi leroli atuluke akavotere mtsogoleri amene akumufuna. Ine noona ngati kuti uganiza kwambiri zikuti weyo bwere nthawi ina malo moti ameka nena nthawi yoyambira ya 6 koloko kufunika kwambiri nobwera mmamawa ujavote kenaka uzipita kwagwira ntchito zako. Koma uganiza zoti ubwere madzulo nthawi zina ukhoza kukumana ndi zina zimene zingakutambwanitsa mwina vulala mwina kukumana ndi matenda pamene mwina nthawi yakummawayo kanakhala kuti wavota. Ndipo ndikofunika kwambiri kuti kumawa kuno anthu abwere ambiri usiyana nkubwera kumadzulo. Ndabwera kuzaponya voti chifukwa chokuti ndikufulu wanga komanso ndimayenera kubwera kuti ndizasankhe mtsogoleri amene ndikuwa kukhosi kwanga amene ndikufuna kuti atsogolere Malawi komanso ku constituency komanso ku council. Palambiri pamene sananyamuke kuti abwere kuzavota mwina uthenga wanu tukhalotani. Amene wandu kwalimbikitsa kuti aliyense amene anadula chovotera kuti azavote abwere azavote chifukwa ndi ufulu wawo
kusintha kumene akufuna kuti kuchitike sikungangobwera pawokha iwo asanachitepo kanthu ndi akuyenera abwere azavote kuti kusintha kumene akufuna kuchitike komanso kumanga Malawi watsopano amene tonse tikufuna. Tinyisire Nkhoma kuchokera kuti komanso mudzi uti? mudzi tiye Tsabango cha Mphepete village. Mudabadwa chaka chiti? 1954. 1954. Yeah. Nkhani yovota itaona mwalawira apa mwabwera mamawawu kuyamba ponya voti ndinu. Nchofunikira bwanji mwaponya voti kangati tiyambe ndi pamenepo mwaponya voti kangati? Cha democracy nyambo ponya voti. Chamene cha democracy. Yeah. Mumachiona chofunikira bwanji kutero? Chofunikira kwa munthu aliye from Malawi ani azikhala ozindikira nzochita. Pali anyamata wena amati ine simpanga nawo zimenezi langizo inu ngati munthu amene mwaponya zisankho zonse chibadwireni. Anyamata amangozi ulakwa chabe chifukwa ichi ndichilenge monga mmene ife Malawi mfulu wathu waife Malawi tiyenera tizivota monga anyamatawo azivota na zaka zidakwanira umakhanga tumbuli wina wake usazindikira. Kwamene sadapange chiganizo chovota pano mwauze zotani Ankhoma adakalibe kunyumba adakali mablanketi amenewa walimbikitsa kuti abwere ndithu adzatani ani nadzavote basi foni mfulu wawo waladzavote. Tabwino Ankhoma tathokoza kwambiri. Kwambiri ziko. Imenifuata Douglas, presiding officer, Malawi Community Hall Center. Lero tanda 6 o'clock. Ndipo zimsosi zamba bwino. Ngamene mukuonerawe. Panalibe zinthu zambiri zovuta. Muzaendera zaenda bwino ndipo zikuenda so bwino pakadali pano. So mu mzinda wa Lilongwe akuoneka kuti tsiku la lero atuluka kwambiri kuti adzaponye voti. Ndiye zimenezi zikuoneka kwambiri chifukwa cha malo amene tikudutsa padakali pano. Skulu imeneyi ndi skulu yodziwika kuti Kalonga Primary School imeneyi ili ku area 49 mu mzinda amene wa Lilongwe kufupi ndi ija stadium ya Bingu ili chambali nayi chakudzanja lamanja. Koma mutha kuona kuti kwamene mukuona kuti pali galimoto za nkhani zimene zasonkhana mawa lero. Mmene tikujambula kanema ameneyu nthawi ndithu yangodutsa kumene 6:30 mawa wa lero tsiku loponya voti pa 16 September 2025. Koma kuoneka kuti anthu ochuluka, anthu ankhani asonkhana. Mukhoza kuona galimoto zimene mukuziona muchithunzimu. Galimoto zonsezi ndithu anthu abwera kuti adzaponye voti yawo pamene pa Kalonga Primary School kuno ku area 49 mu mzinda amene wa Lilongwe. Mutha kuona kuti mayendedwe akuvuta kwambiri foti galimoto zathinana. Ndipo ndayankhulapo ndi anthu ena awiri atatu amene aonena kuti mmene nthawi imakwana 5:30 ndikuti galimoto zadzadza kale msewu umenewu chifukwa chakuti
kuyambira ku skulu kumene kuli malo amene oponyera voti konseko ndithu kuli anthu okhaokha kwadzaza galimoto umeneko kuti galimoto sizingapitenso. Uno ndi msewu umene uli wadutsa panja pa skulu imeneyi kotero kuti skulu iyo sikutinso yatayandikana nayo kwenikweni foti pakatali ndithu msewu umenewu umakhala ukulowera mbali ina yakuno ndiye kuli galimoto za nkhaninkhani. Anthu amene akuyenda wapansi ndochuluka, anthu amene akuyenda abwera pa galimoto zawo ndochuluka. Anthu akuno ku Lilongwe akuoneka kuti adzipereka kwambiri tsiku la lero kuti aponye voti. Zimene zizi ndi malipoti amene talandira madera mosiyanasiyana, ndayesera kulankhulapo ndi anthu osiyanasiyana madera mambiri malayi muno. Anthu anena kuti ambiri ndi chidwi choti athe kuponya voti. Chifukwa chake tsiku la lero mutha kuona kuti galimoto zonsezi ndithu anthu alawira kusaponya voti. Uku nkumene kuli skulu imene mutha kuona kuti ngakhale kuti kuli dzuwa koma galimoto zikhala zokha konsewo kumapita kwafika mpana kweneko. Ukonso paitu pitaku ndi galimoto zokha. Nkhani yake ndi imene kuti ayi ndithu kuno ku Lilongwe kwacha bwino, dzuwa labwino, dzuwa la September lija ndithu koma galimoto ndi zimenezi mutha kuona kuti anthu onsewa inu nkhoza madapo kuti galimoto zimenezi anthu afuna chani kapena kuli chani. Ayi ndithu malo amenewa ndi Pakalonga Primary School kumene akudzaponya voti. Ndi pafupi kwambiri ndi Bingu Stadium. Bingu Stadium ndi imene ili apayi. Mutha kuona kuti ndi mtawuni mwenemweni koma anthu atuluka tsiku la lero kuti adzathe kuzaponya voti yawo kuti anene kuti ifeyo ndifuna kuti padakali pano zinthu zikhale motere. Ndi nkhani yake ndi imene kuchokera mu mzinda uno wa Lilongwe. Ndikukhulupirira kuti inunso kumene muliko tsiku la lero ndi kuti mupanga chotheka kuti mukaponye voti chifukwa chakuti voti yanu ndi ufulu wanu komanso ndi ufunika kwambiri. Musakhale pakhomo, kaponyeni voti yanu. Ine Blessings Kanache kuchokera kuno ku Lilongwe. Munalawiratu kudzaponya voti lero, tatifotokozereni kuti mwina ndinokondwa motani komanso munachita izi chifukwa chani kulawirira motere? Ife tinaloyambirira kufika kuno pamene matifasikuko naye tikafika kale komano ndifokondwera kwambiri kuti ngati good citizen right yathu yovota takwaniritsa. Ndicholinga kuti tikhale nawo mugawo limene lazisankho. Tsiku lidakali mwalimbikitsa motani anthu ena amene mwina sanapange chiganizo choti tsopano anyamuke apite akavote? Amene ndofunika kuti anyamuke abwere chifukwa monga amene anena ameke kuti malire ndi 4 kutseka. So panafunika kuti tibwere kuti at least tivote tithane nazo zinthu ziti zidikira malizatsi kuti zolinga zathu zimene tikufuna pa chisankho chimene zikwaniritsidwe. Muona kuti nkofunika bwanji kuti Malawi aliyense atenge nawo gawo ndithu pa zisankho zimenezi? Ngati tinavomereza democracy tiyenera kuti tikwaniritse ndithu. For democracy chimodzi cha chifundo ya democracy ndi kuvota. So munthu ngati sitikufuna ngati tinasankha democracy tinatalitsa abwere ndithu mwawo nyinji tivote kuti tisankhe matsogoleri amene atiwafuna maudindo siyanasiyana. Ziko senta yathu ya Chikampeka Primary School Chirunga Odi boma la Nsomba ndona kuti chisankho chipenda kwambiri kuti kuyambira mama awa amene sanasegure komwe mwana yaramba kale kufika mafomo pana pafika kale mwa first shot mali 20% apo pano sokufumira tari china chituse moti by 6 o'clock ndabuze kuti pasenta yathu because chipenda kwambiri ngakhale kuti pasenta inoyi palibe chisankho cha kansala kwa chisankho cha president maso akuma nyumba ya malamulo chifukwa choti mose amene mapikisana nawo pa udindo wa kansala amene wanda Abraham Nyondo na chipani cha Liberation Freedom Society amene wo anamwalira chocho chisankho cha makansala cha ikisidwa mpaka sogoro ndio ndo ikisidwa. Pano Paliwonde CDS polling station number 2 mene mukonera anthu akubwera mwa unyinji wawo anthu okalamba timatenga kuti azivala mwansanga azibwerera kunyumba. Anthu auli maluso akutundikidwa moyenerera koma kuti amene tikumwa nawo monga mudziwa imashini yathu yenyewe panga sikani mazala so zala zina ngati zikakhala zofuna kwambiri zinowa ndi mavuto kuti
kuti zikuthekati ndithu tumweza ukadaulo imene atizisa anthu akuvota lino mene.